Witajcie wszyscy. Bardzo się cieszę, że zaś się widzimy po tej przerwie. No i Jorzech wam obiecała, że wam powiem, z kuli czego ta przerwa była. No tuż się dziśki dowiecie. A ta przerwa to była z kuli rajzy. Jorzech, jak to go dali do w niej, rajzowała, że pojechała do świata. No i że jako tak moja prababka na przykład, nie, godała, że ona jedzie do świata, to ona tak godała, jak realizowała ze Piotrowic, kaj mieszkała, do Zobrza, bo to w ten czas była wielgo rajza. No a Jorzech poradziła tak kapka dali realizować, bo aże do Woch. No i z kuli tego jową dziśki byda godać trochę o rajzie, o rajzowaniu i o tym też, co nam takiego psychologicznego tako rajza dowo. No toż nie odkryja Ameryki, jak wam powiem, że ze takiej rajzy to się idzie fez wiela nauczyć, no bo to każdy wie, nie? Ale nie rozchodzi się ino o to, Rostomili, że na przykład idzie se zobaczyć te wszystkie miejsca, które my chcieli zawsze tam zobaczyć, nie? Jako to je w tym Rzymie, albo w tym Paryżu, albo w tym Londynie, nie? Albo w jakiejś inkszej Wenecji. No to je też fez fajne, nie? To jest fez fajna rzecz, co by se te wszystkie miejsca zobaczyć na własne oczy, no i też wiedzieć, jako tam je. Ale to nie je to najważniejsze, co nam tako rajza dowo. I też nie do końca rozchodzi się o to, że to idzie też zobaczyć, jak to je tam i na przykład w takich Włochach kaje fajno bon kawa, a zaś co oni se tam rechtują na śniadanie, albo jako to doprawdy tam je ta pizza włoska. No to też je wszystko fez fajne, nie? I to fajna rzecz, że idzie se tam to wszystko sprawdzić, jako to je, no ale to też nie jest to najważniejsze. I też nawet nie o to się rozchodzi, że se idzie pogadać w większym języku, albo i nauczyć się jakiego języka po raz słów, co my nie znamy, nie? To też jest fajna rzecz w rajzie, no ale też nie o to się Rostomili rozchodzi. A o co się rozchodzi, co je według mnie najważniejsze w takiej rajzie. No toż wam powiem. Według mnie, i tak też psychologowie gadają, że to jest fez ważny, to jest coś takiego, że z kuli takiej rajzy to my se poradzimy, jako to psychologowie uczenie gadają, wylej ze strefy komfortu. A o co się rozchodzi? Rostomili. Jak my tak mamy takie zwykłe życie na bez tydzień, nie? No toż my tak mniej więcej poradzimy powiedzieć, co to po kolei będzie, nie? No na przykład idziemy do roboty, zaś se dychnemy, zaś trzeba obiad robić, tam na jakieś zakupy iść, można się ze kamratami trefić, albo ze dzieckami lekcje robić. No i tak leci ten dzień, nie? Albo zaś w niedziela, to można se idziecie do kościoła na wielkie, albo na jakiś spacer, albo jeszcze ka indziej. No i można nawet se poradzicie uważać taki śląski łobiot, nie? Ze roladą, ze kluskami, ze modrą kapustą. No i tak leci też ten dzień, tak? Za tydzień, za tydniem, nie? I tak dzień za dniem tak leci. No ale jako my mamy kaj rajzować, to się nam Rostomili wszystko zmieniło. Popatrzcie, pierw se trzeba zaplanować, kaj my też będziemy realizować i jako to będziemy robili, nie? Czy to będzie fligrem, czy to będzie autem, albo piechty, albo na kole, albo jeszcze jako inaczej, nie? No i też z kim to będzie ta rajza, czy to ze familią, czy ze kamratami, czy samemu, czy jeszcze jako z jakim biurem podróży na przykład. No, a jako już taką rajza trwa, to Rostomili my se nie poradzimy tak do końca powiedzieć, co to się będzie dziać. No bo albo tam fliger będzie nieskoro, albo zaś kaj źle skręcemy, albo mamy pana w kole, albo zaś na odwrót, co fajnego zobaczymy i se tak patrzymy, o, tu jest tak pięknie, to ja tu chcę zostać i onika dalej nie jada. Albo trefiemy się z kimś,
co się nie spodziewamy, nie? I to są takie rzeczy, które my nie poradzimy powiedzieć, co to po kolei będzie. No ja wiem, że w takiej razie, kaje biuro podróży, nie, to oni tam mają program, ale też Rostomil, jak to tak realizował, to wie i toż nam poradzi wam powiedzieć, że to nigdy nie ma tak, co je blank, tak, według tego programu, bo to zawsze coś się tam innego stanie, albo się co zmieni, albo co. Zawsze jest co nowego. No i to jest fest ważna i fest potrzebna rzecz do naszego mózgu. No bo wy wiecie, Rostomili, że my w tym mózgu mamy takie specjalne komórki, nie? I one się ze sobą łączą i one se poradzą przekazywać informacje. Nie? No i z kuli tego my poradzimy myśleć, uczyć się, gadać, pamiętać, no i jeszcze roztomanie inne rzeczy. I te rozki rozchodzi się o to, że jako my trafiemy co nowego, to te wszystkie połączenia tam między tymi komórkami, one się aże świecą. I to jest fest dobre do naszego mózgu. I to jest coś takiego bardzo ważnego, co dało nam taką rajza. Bo to jest coś, co my się nie spodziewamy, coś nowego i to jest fest dobre, bo ten nasz mózg z kuli tego poradzi lepiej działać. No toż dziśki wam tyle, że Hino chciała powiedzieć o tej rajzie, o rajzowaniu i że też wam chciała życzyć jaki fajnej rajzy. To nie ma znaczenia wielgo albo mało rajza. Będzie lato, no toż można pójdzie tam jakaś rajzować. Tak wam życzę, co byście sobie jakoś fajno rajza mogli przeżyć. I cóż, czymcie się, chowcie się zdrowo, a tym, którzy kajś rajzują, to szeroki drogi życza Pyrsk.